Ex BJP Mandal President Sem Engleng hemso tangka 10000 kepanglemdun puke ahok kali pusi lamklar kipi. Number 17 Socheng Dhenta keparlo Langkhang Balijuri along Congress mass joining amei kepadopon ahut BJP ex Mandal President Sem Engleng kaningjepon hemso tangka 10000 chepanglin kangthandun pu alam ke along BDC Chairman Bronson Terang, local MAC Kachirong Beypi lapen BLCC Chairman Kamsing Bey atum tangka ke-enpon puke ahok kali pusi lamklar pipon pusi nelitum apherangke Socheng Dhenta pen Jersong Ingti, News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpali. Tangte arju-ik si. Nelitum ex Mandal President alangli nelitum Rongmongve Block lapen BLCC Chairman, Mandal Committee lapen Sangpi Kathirong Beypi Baido, MAC, Socheng Dhenta MAC alangliphan abhijuk kevan do je sakuri pen poisa ke-en, PMAY ahem kekim amen pen tangka ke-en, Langkhang ajun along lapen Parkup ajun lapen Rongmongve ajun along. Lasi longthom location alangli kipi do, lasi laso apot ajoksi nanglitum aphan pini pherangke amei abangke hang chophan nangkoklo, je alangli a-proof avepin pen kaningje, laso alam abang alangli a-proof ta nangpi asonte mesen ni pu. Logote jitu PMAY ahem kekim Sarpo Kathar arong lapen Khaingti arong ke alangli methangsi kekimlo. Alangli kopi koson tong kekimlo ne, koson tong alangli ke-enlo ne, labang nelitum tame chinidunde. Athe nelitum aphan abhijuk kevan, labangke nelitum kematha abangke alangli political motivated kakuri aphan ma pusi nelitum abangke kematha. Pini nanglitum, nelitum nangkethan alam, penanta nanglitum ta enquiry non, block along PMAY hem nanasi kim ma, list ta nelitum block pen ulai, nanglitum ulai ra todonto non, lahai PMAY hem kekim Langkhang ajun punoi, Parkup ajun punoi, lapen Rongmongve ajun punoi, jun thom do Socheng Dhenta along ke. Lahai hem nanglitum ta todonto noi, beneficiary atum along pen kekim kerang along ahem tang ma tangte ma. Lasi labangke alangli ni political motivated, political ali aphan, laso kematha aphansi alangli neli kuri ma pu. Lapen sakuri alam le alangli punoi, sakuri alam seta nelitum list nangpipo, EM Baido Kathirong Beypi alangli din ahut sakuri kipi abang ko-an ma, alanglitum nelitum a-list nangpipo, laso a-list ateng pen nanglitum humri nang. Je komat me jongsi sekai si kipi do pulote, haladak abang nelitum ta Mondol Committee ahoi pen, ahin pen, EM Baido aphan nelitum ta arju nangkokpo. Lapen Town Committee alam ta pali alangli, Town Committee along, jetia niki Rongmongve Municipal Board seat 10 ladak staff nangji pu, sakori do nangji, muster roll hisap pen pi nangji pu. Halaso ahut ta Rongmongve Municipal Board angkang kedo a-leader an atum aphan hanglo, hangdet pen inut neli methang BDC a-quota banghini nangbipilo, Mondol Committee President alangli do hulang, alangli quota banghini bilo, lapen town a-chairman keman aphan banghini bipilo, lapen Baido banghini bipi enlo. La bang 10, bang 9 asakori a-post kedo ta Baido jitu banghini kedo ta dak homosti nelitum si long. Lapen alangli quota abangke alangli hem asor aphan pilo, lapen dak Rongmongve asor lo Prem Sahu pu inut Adivasi aso aphansi alangli ta pilo. Lapen neli ta Taro Sangho aphan inut pilo, Teron Sangho aphan inut pilo. Lapen pu a-chairman amat ta Hanse Sangho aphan inut bon ipi, Ingti Sangho aphan inut pilo. Lapen Baido ta Terang Sangho inut, Rongphar Sangho ni pini inut, latum aphansi pilo. Lasi bibhinno alangli abhijuk kevan labangke misa. Lasi nanglitum methang pherangke atum aphan lapen Karbi Lo Charli Asong aphansi neli kachiningri thulo, lahai pu todonto ye aphan lang thulo. Neli matha abangke lason bang a-future along alangvet personal ali kelongji aphan abangke bang a-life along bodnam koridun nangnema, ba pahengnodun nangnema si neli inutvet abangke kematha. Pini alangli party dunnoi, nelitum aputi ave je gonotontro adek lake. Abangphutin ta odhikar do. Kaprek kaprek adol along kepangthu. Alangliphan nelitum chekhanglo, klem rapet senang, do rapet senang, arlok alam. Nanglitum henlo BJP kirim paprang atum. Seta nelitum chekhang bom pen tame un-edetlo, alangli damjuilo. Lapen damjui pen aphi ta nelitum alangliphan non ningduklo je halaso party along keklemdunji aphanta, mesen keklemdun thekji aphanta nelitum Arnam along ahirjum hangpilo. Lasi neli pini neli ahin pen abangke Monit Bora Singh Phangcho lapen Parkup along Bhupen Tokbi alangli CM along ponlo. Pondet pen aphi abangke joining program along abangke la banghini tame chetongdunde. Si neli ako neli chehangthudetlo, hala Bhupen Tokbi aphan ta neli chehangdetlo, neli hemsi neli chehangdetsi neli chingvailo, o ok, lake mathadom nangnelo, neli ta nangli alongsi doji pu labangso alamthe non planglo. Lapen ke Bora Singh Phangcho sitame dunde lapen ke laso a-leadership along nelitum ke un-e pu alamthe nang.